Bonjour et bienvenue dans l'émission Brève de poésie. J'ai le plaisir de partager de nouveau avec vous des textes du grand Aimé Césaire. Le premier se nomme Transmission. Le surplus, je l'avais distribué aux rides des chemins, à l'acharnement des ravins. Les forces ne s'épuisent pas si vite quand on n'en est que le dépositaire fragile. Qui combien, au prix de quel hasard, les avait amassés? Un signe, un rien, une lueur au bas du ciel, une flamme née du sol, un tremblement de l'air, le signe que rien n'est mort. Je hurlais. Vous n'avez pas le droit de laisser couper le chemin de la transmission. Je hurlais. La bouffonnerie des neurones suffit à mettre hors de cause l'état de la caldeira. Je hurlais, au violent éclatement. Cependant le temps me serpait dur jusqu'à la racine intacte. À la mémoire d'un syndicaliste noir. Qu'une tempête ne décline, que le roc ne titube pour celui, poitrail qui fut sûr, dont le clairon de feu dans l'ombre et le hasard rustique ne décrut. Ô peuple guetté du plus haut mirador et défiant du bâton des aveugles, le nom natal de l'injustice énorme. Je t'ai inscrit une fois au centre du paysage sur un fond de canet, debout, au milieu de la glèbe de nos yeux, agrandi et d'une sorte semblable à la face d'or noir et haïtienne d'un dieu. Vois dans la forêt sans sommeil. Les amis ont poussé patients. Tu plissais les paupières, tu les plisses aujourd'hui. Tu ne parlais guère. Tu ne parles guère moins maintenant. Tu te contentais de sourire. De même, tu souris encore très doux. D'un sourire né fort des confuses javelles de la terre et de la mer parente. De quel salaire viens-tu encore de discuter sur ton sein noir et calme? Viens-tu encore de réchauffer, suprême, comme un nœud sacré de couleuvres engourdies, les colères d'hivernage et le coutelas des grèves? Et dans quelle fraîcheur osas-tu te retremper ton sourire de rosée? Comment dans la grande débâcle as-tu mis à l'abri rusé ta grande force secrète, ton dur front paysan, les eaux calmes prisonnières du mi-rire de tes yeux? Un doux témien qui tremble d'entendre dans la jungle des fleurs un rêve se frayer. Maître marronneur des clartés, aurons-nous la force de hisser ce printemps jusqu'au sein où attendent dormants les climats féconds? Nos membres purs, nos ciels impatients, alizés ou hautans. Réveillez-vous, nos races mortes. Un instant charmeur d'astres, un vent mauvais souffle des bagasses pourries. Ton peuple a faim, a soif, trébuche. Ton peuple est un cabrouet qui s'arrache de la boue toujours, plein de jurons et cinglés au fil sourd de la nuit noire des cannes d'un sentiment de sabre. Toi, le refus de la sombre défaite, chef dur, soutien des cases, dieu des dégrats, arbre à pain des coursières, en fougère imputrescible je t'ai taillé. À révérer Sylvestre, qu'en mai dort en chabin la grosse tête crépue de ses manguiers les plus rares, le songe s'est levé. Tu marches, toi, l'ardeur d'un nom, sous la tenace science d'un pays de silence. Tous te flairent. Aucun chien n'ose te barrer la route. Tes murs se sont effondrés, les chemins sont boueux. De grands cœurs se suicident rouges aux balisiers. Tu marches, pèlerin, tu marches et tu souris aux merles du dernier rayon qui picore les tiques sur le dos des ébus. Montreur, tout le ciel depuis longtemps s'est éteint. La mer au bas, dans l'an, s'incline et ramène à des oiseaux perdus. Le balancement d'un toit et la lumière tu la redistribues toute aux écueils orphelins, aux feuilles, en la filtrant aux pierres du volcan mal refroidies qui renaissent, précieuses aux yeux des camarades, vernissées, vaguement sanguinolentes. Et un dernier texte
Viscère du poème. Angoisse, tu ne descendras pas tes écluses dans le bief de ma gorge. Peur dans les cheveux fous, je n'aurais que faire de chercher en tremblant le fil rouge de mon sang, de ma raison, de mon droit, le dur secret de mon corps, de l'orgueil de mon cœur. Une étoile de toujours se lève, grande ère, et sans laisser de lit, s'éteint pour mieux renaître au plus pur. Si tranchant sur les bords qu'éclipse tu as beau faire, infâme, moi le bras happé par les pierres fondrières de la nuit, je refuse ton pacte. Sa fureur de patience et le tumulte debout dans l'ombre des oreilles aura vu, pour une fois, sur la blancheur du mur, gicler la noirceur de viscères de ce cri sans oubli. Voilà, c'était quelques textes Grand Aimé Césaire. Voilà, je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité. Vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Bref de Poésie. À très bientôt.